Bo pan pytał, dlaczego wychodzi poza abstrakcję i patrzeć na rzeczywistość. Rzeczywistość da nam tylko cyfry. My z tego wyciągniemy rachunek prawdopodobieństwa, obrobimy ekonometrycznie, statystycznie. Natomiast właśnie szkoła styjacka wchodzi na wyższą abstrakcję, wchodzi na a priori, którego nie można sobie obalić, bo się zmieni całkowicie założenia. Do tego założenia szkoły styjackiej aproryczne są aksjomatami. Aksjomat to jest takie założenie, które przez samo zaprzeczenie samo się potwierdza. Tak, próbując zaprzeczyć aksjomatowi samemu się potwierdza, więc bardzo sobie inna podstawa. To jest zaleta szkoły austriackiej. W ten sposób nie bawimy się w rzeczywistość, nie bierzemy samych cyferek, tylko przechodzimy na wyższy poziom przyczynowo-skutkowy, szukamy jakichś komórnych ramów, rozumie i mówi pan, nie rachunek prawdopodobieństwa, nie ekonometria, nie jakieś statystyki, tylko fizyka, no w tym przypadku meteorologia, geografia. No ale może jednak czasami dobrze będzie statystyka, nie zawsze... Jeżeli tak, ale tylko jak pan sobie pomocniczy pomogą bez rachunku prawdopodobieństwa? Nie jestem znaczony jak pan się zapowa. Ja wiem, że na że jest jakaś cząsteczka, gdzie jest. No zdaje się, ale zdaje się, że tak, jak pan to właśnie zaczęła dużo procesy, których nawet ten Heisenberg, którego pan rzucił, sam powiedział, że nie da się, nie da się w jednym momencie stwierdzać pewnych... Bo tak, no Einstein powiedział, że Pan Bóg nie gra w koci, co oznacza mniej więcej tyle, że zasady świata są takie, że można je poznać i nie ma w nich przypadku. Więc to jest po prostu tylko narzędzie. Ja nie mówię, to nie jest mój atak na w ogóle rachunek prawdopodobieństwa per se, tylko w kontekście ekonomii, bardzo wąsko. Ja tak samo uważam, że to jest dobre narzędzie, na przykład, żebyśmy nie znamy związku przyczynowo-skutkowego, ale w kontekście ekonomii jest żebyśmy nie doszli do takiego absurdu, że za chwilę stwierdzimy, że w zasadzie prawdopodobieństwo, że teoria, która mówi o tym, że prawdopodobieństwo, że wypadnie reszka, wynosi 50%, że to jest absurd. Bo dojdziemy za chwilę do takiego stwierdzenia, że w zasadzie skąd my to wiemy? To jest jakaś bzdura, to żeby tam sobie 70 miliardów razy wrzuciliśmy tą reszkę i że mniej więcej wychodzi 50%, to jest tak naprawdę nieważne to jest bzdura. To nie jest żaden, to równie to jest prawda jak to, że 99%. No to tak nie jest jednak większa połowa. Ale chyba jednak tak nie jest. Co z tego? Bardzo dużo z tego. Ale co z tego wynika? Że wyrzucimy tam ten tryliard razy i połowa będzie reszka, a połowa nie reszka. To mamy dzięki temu jakąś wiedzę. Zdanie, że mamy prawdopodobieństwo mówi coś o tym, co się stanie. No na przykład możemy szacować jakieś element ryzyka. No właśnie, ale ekonomia się zajmuje tym, co jest konieczne, a nie tym, co może być. W ogóle to znaczy, że jest prawdopodobieństwo czegoś, no to jest nic tam nam nie mówi. Wiemy tylko, że jest szansa. Nas nie interesują szanse, nas interesuje to, że jest konieczne. No na przykład może pan efektywniej alokować kapitał szacując ryzyko. Ale to już nie jest domena ekonomii. No a to jest jakieś prawdopodobieństwo, które można korzystać i które, no nie, istnieje chyba. Bo wy chcecie całkiem odrzucić, tak? Bo ja nie no, przed chwilą powiedziałem, ja nie atakuję prawdopodobieństwa i statystyki per se. Uważam, że to jest narzędzie, którego nie można określić mianem dobre, złe. Tylko w tym kontekście ekonomii, czyli tego, co konieczne, jest po prostu bezużyteczne, a nawet niebezpieczne wskazanie. To może być dobre na przykład w medycynie, tam gdzie nie znamy związków przyczynowo-skutkowych i musimy się odwołać do właśnie rachunku prawdopodobieństwa, ale kiedy już poznamy związki przyczynowo-skutkowe, wiemy jak ktoś reaguje na lek, od czego jest uzależniona reakcja, a nie jest tylko oszacowana przez prawdopodobieństwo. Wtedy robimy postęp, wtedy ma miejsce postęp. Po prostu nie jest priorytetowe. Czyli waszym zdaniem rachunek prawdopodobieństwa jest tylko taką protezą wynikającą z niewiedzy na temat natury zjawiska. Tak? Tak, to jest takie narzędzie. Taka proteza. Nie wiemy dlaczego coś działa, to sobie stawiamy rachunek prawdopodobieństwa. Tak, wtedy się odpowiemy jakoś sobie poradzić. Dobra, no to powiedzmy, że tak. Dobrze. Jeszcze jakieś pytanie? Ekonomia szalej 2 lata świata. Ale prawdopodobieństwo, że słońce zaświeci 11 dnia spada, a nie rośnie. Właśnie. Bo jeżeli świeciło, bo na przykład bierzemy sobie 100 ostatnich lat i patrzymy ile było pod rząd dni słonecznych. I okazuje się, że rzeczywiście na przykład najwięcej było 7 i w obie strony idąc było coraz mniej takich ciągów. Rozumiesz, o co mi chodzi, nie? No i że na przykład 11, to już, że jak jest 10 dni słoneczne, no to że 11 to już było na przykład, nie wiem, tam 2% się tak wydarzyło.
No jeżeli wyskoczy, no to rzeczywiście już 12, no to już kolejne jakieś 2%. Im No, więcej... ale klimat się nie zmienia liniowo, tak, że możemy precyzyjnie przewidzieć, tylko się zmienia nieliniowo i nie wiemy tak naprawdę, co się wydarzy. Gdybym ja wiedział, jaka będzie pogoda za rok, to był najbogatszym człowiekiem na świecie. A co dopiero jeszcze dalszy horyzont czasowy. No dobra, ale nieważne, czy jest epoka lodowcowa, czy co, czy nie wiem, czy jest tak jak teraz, w każdym bądź razie im dłużej trwa zjawisko, tym większe prawdopodobieństwo, że się przerwie, prawda? No ja wiem, czy to prawo wielkie. To moje prawdopodobieństwo wybiorę tutaj. Znaczy, no ja nie atakuję tego, już powiedziałem, jako narzędzia, ale jeśli mamy lepsze narzędzie do przewidzenia pogody, jeśli potrafimy znaleźć jakieś związki przyczynowo-skutkowe, to wtedy powinniśmy porzucić te metody statystyczne. Tak jak w ekonomii. Powinniśmy je porzucić, bo mamy lepsze metody. I tyle. No, teraz mi kolega.